Bitch. Irrelevant bitch you working now. The music wey you dey sing, the music sef no dey go anywhere. Meno, meno, let me Sharon, no, meno, why we oh, why mu, I be me mu oh, yeah, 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 oh, remember when you want we go so now, you know where Sonia. You can come. Me ye ro water o. Me ye ro water. We carry water, water ni here. Egbe kan. Ogi your mind. You don old. The woman don old pass 50 something years old woman. Ogi your mind. Na we lo sunu na. Egbe ma oho ma iho dan. Iho dan. Na no see the sing wey dey sing. You get the way wey dey sing the sing. Since when you go get belle for Papa Uwala, since then, if I just see, I don talk say this one na irrelevant person. You are an irrelevant bitch. Traditional wedding, that traditional wedding wey dem do for inside one Akpagili bar. Now, see the way wey King Solomon still take even marry una. Why be say dem wan marry una? Na inside house dem dey marry una. All those men wey dem frustrate, go dey marry for Nigeria. Na inside house that dem dey marry una. Una no dey see men wey dem no get wife before. Una no dey see the way wey dem take dey marry for Nigeria. Marriage, ayeki here. Even women sef wey even go Nigeria sef, when e be say e don fair marry, dem no dey. When dem go Nigeria, go dey marry. You no dey see the way wey e with e husband, when e see for Nigeria, no dey see the way wey dem take dey do marriage. See marriage, the day wey dem say that you do marriage, see marriage wey dem say you do. Na one place, no musician, nothing, nothing, no DJ. The marriage be like craze people marriage. You don use King Solomon take turn to craze person. King Solomon, stop spending your money. This is the problem you guys have. The money you will use to build empire for your children, you are spending it for a lunatic that don't have brain. Somebody that real a man. Somebody that real a man. They use juju voodoo to real a man. The man got her pregnant. She keep the pregnancy. The man said that, "I don't have anything to do with this child." The woman, what did she do? She keep the child just to lure the man, just to bring the man to herself. She thought that after she has done giving birth to that child, that the man will accept her back to his life. What happened? The man rejected her. Papa Wala rejected her. See the pikin wey e born for Papa Wala. That one too, the pikin too small. E too small. That one too small. How much money he wan fit eat for Papa Wala? Say make Papa Wala come take care of that pikin. That pikin too small for Papa Wala to take care of. E no reach anything. Okay, they even deny, they ban down, they deny her visa. Na so, they na wa o, Chineke me. No, e no know as all e make take dey come abroad. E dey wait for who wan carry am come. E dey come dey say, "I no dey marry again." King Solomon, bro, find another woman marry. Na the feed na you dey so. If one no good, carry two. If two no good, carry the third one. Carry, life is your choice. Na before dem dey say, "I dey laugh you, I dey laugh you, I dey laugh you, I dey laugh you." King Solomon, na because say I no like Benin men. I for buy ticket come meet you. Kpokirikpo. No be say I no like Benin men o. I like we will be friend. I no like for marriage, because if you marry Benin man, you don marry all the whole family. Dem come dey send you message. Don gume lehien, don you see na, don kpokmana, don ronana. Because if I reach there, I go dey fight. Dem say, "King Solomon, see the one wey you marry come, don dey fight us, because me na fight I will fight." Because you know say dem come say, "Our wife help me wash cloth. Our wife gume hokmona. Our wife Nikki fill the bucket, Nikki gwoke jerere." Na im make me dey run for Benin men to marry. If I see Benin man, when him family no go come dey talk for our matter, I'm good to marry. But if na the one wey dem dey find who dem go dey send message, lie lie to lie lie, because if you marry them, if you marry the man, you don marry all the old villager. You don marry all the old village people. Na im make am no be say if I wan marry Benin man, no be say I no fit o, because we go fight, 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 fight. Anytime when I take reach Nigeria, na fight. Because no be me dem go dey send a message. Because dem dey say, "Okame, Okame Nugba, Okame Nugba, Gume ya Kpokpana, Gume ya Hokpana, Gume Kpogwa." No, I don't like that one. If I want just cook, I'll just cook. Na so, Mercy Love, no be say, for Benin guys, no be say I no like them. I like them. But if you want to marry them, go be like say you come marry the whole village. If you dey come, if woman dey come now, you go say, "Oh, can we, we, gbera, wan, go, we, mu, here." They use the cotton, they carry load. If you carry yam, you say, "May I help you carry yam?" Eh? I will help you carry the yam. If I waka, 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 go throw away the yam because me, I be troublemaker on my own. That make me dey escape Benin men for marriage. If not, you know how many Benin men dey my DM? They don dey DM me for there. They don DM me, DM me, DM me, DM me. I will, yes, I will, where, where, I will say, "If they marry one of una, they don marry the whole villager." You don't know, so that, if you do go, wa, la, re, so where you do go? Play, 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 they'll carry you go, go the farm. If not, I for don marry Benin man, long time, Benin guys. They dey my DM for there. They say, "Here you can dino seven." They see they inside my DM. They dey my DM. They say, "Here you Benin." Eh? Now, now because of them, no see the way they do for social media. I fit get problem now. All of them go come pack, come out. They'll come go bring my husband people picture come out. Benin, Benin when I marry, they'll come go bring the picture come out. They'll come dey say, "No, na come see where Lovely for marry o." Wagbe, wagbe wa, wagbe, wagbe wa, wagbe. Maybe before you go know now, instead of them to join me, they don't join me o. They'll come go join Benin people. Their own Benin brother. Now so that they do o. And Igbinakianfo. Now it make me. If not, I for don marry Benin tete. Mo comot for that side. You know? Now they can say, "I no wan marry this marriage." You fit marry before? Oh, what the way, yeah? Hey, Osalo boy, give me arrow, what do you make here? Two, only ekia ni mie. You go be two, one, once in a year. 2 weeks, ekia. Okay, how many days? Okay, for that 2 weeks now. He fuck you, fuck you, fuck you. For that 2 weeks, you are so one, why, gbina, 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 gbina. King Solomon, destroy the house. Destroy everything. Now you come Europe. This woman, gold digger. Sharon Shine is a gold digger. A gold digger wa no. I say, "They won't rule like that." I say, I think that day now that they, when you run, come and come, they talk. I be think say your house is sweet. Egbe ya ni awuwo wa ne. If they see any matter when they social media, they go run come out. Who wa ege nya na their cry that they cry. Any small thing wey go dey Facebook o, Sharon go run come out. Wetin una dey call am? Sherry abi Sherry Coco. E go just run come out. Oki wo mu, oki ni basket mu. The day when the second one, Ukpe Sio Noro. Yes, so, love o. Person when he know say Papa Wala, Papa Wala get wife. Papa Wala get wife. Wetin you do? Some people dey, some men that they go Nigeria, that they friend. You go tell the woman say, "I get wife o, I just want cheat." You say, "I just want cheat." You say, "Okay." You know they born put. This one come born put to collect Papa Wala husband today now come. Papa Wala still dey with his wife. His wife dey here Amsterdam. His wife dey Amsterdam for here. Still dey the marriage. This Solomon marriage no satisfy am o. Na Papa Wala marriage dey here. You know say Papa Wala na, Papa Wala no go man. Papa Wala no go man. Papa Wala no go man. Egbe afere aba. May the peace of the Lord be with you. If you want come scatter that man, and the man run. The man put bores for leg. On that leg, they can't kaka the talk of marriage. Instead of me to marry that kind marriage when you marry, I go go inside bush. I go go cut wood. I go kalon am like papa's cap. I go use am take toto this thing. I use am take toto ekia. Yeah, then they beg am say, "Shy, please stay the husband house. Shy, please stay the husband house." You can never stay that husband house. Solo never see wife. Until Solo see wife, Uncle Solo marry. Then they talk say, Uncle Solo wants to go marry again before Uncle. I will say Uncle Solo now say na king. King Solomon no see King Solomon. He marry, he come still get girlfriend for outside. Marry. If this one go throw where? He don even old pass you sef. Since when he come marry King Solomon, he come old. King Solomon, King Solomon, my guy. King Solomon use am take freshen up. Oh, egbe afuere baba. King Solomon, no more, no more. Omo o, King Solomon, no more, no more. Omo, Europe man. Europe man. That be bad set. Europe man. Mama Costa Costa, long time. Where you come dey? You don throw away me. And they say, "Uge wa tinu wa wodo." Oni no ruwe kwe darkness. Iya we wa mu e la dia. Praise the Lord. They say, you go say, "Lovely, go drink your medicine." Mama Costa Costa, so look me, look that one now. Me with that one, who dey drink medicine? Owaro egbe ti e wa yuhu. Ye wa yuhu. Uge wa ti. Eh? Yo, your lobo lobo wey dey insult me that day. I see am yesterday as I dey waka dey come, now come see am. Say una dey disgwagwara. 12 o'clock, una still dey awake. 12 o'clock now, and I say, as I enter, I see say, ah, e don comot for line. I say, oh, na wa o. Your mouth no go kpai me. See me see wahala o. Dem dey say King Solomon no leave am. King Solomon no leave am. King Solomon, did you see your name? King Solomon marry. Eh? King Solomon is the son of David. You don't know? King Solomon is the son of David. Who is David? Did you see King Solomon is the son of David? Their lineage, when you see say na only my senior brother na no marry two wife. Come, why my senior brother na King Solomon, na Solomon. My senior brother, he go school. Na no make am marry plenty wife. I will say my brother still marry plenty wife. I for like am o. We no plenty. I for like am well well. We no plenty. My brother, that one, he no law, he no rules. Go school well well. He carry masters. You know? If not, I will say my brother come dey marry, I come dey talk. Pikin go full everywhere. Mama boo. Eh? Mama boo. King Solomon marry o. Make I tell you, make you marry. May I tell you one story? There is a story in my family. My grandparents, they have, they are, I think they are four in number, something like that. They are four in number. Now four, they be four in number. Did you see that? Mama with his senior sister with his two brothers. One for inside, they no come see her again. I still dey cry come reach today. When he lost, they never born me. For I still dey talk am come reach today. They say whether during the time they go school, during the time when they fight that Biafra war, no say they never born me. Now that time, now they no see that my uncle again. You see, huh? Okay. Na so my uncle take go. Oh! Igume dey born plenty o. Na my family una take know. Come remember my mama with his sister, with his brother. His brother, when the mama brother, that one he go school o. They come dey tell that one say, "Come marry, come marry, come marry, come marry, come marry." Before that one come marry. I beg, the story too long. Oh, so tey na dem my mama with his sister, na dem come inherit their papa property. Oh, you know, yo. Kebame. Ugba mi mo. Plantain, this is rubber plantation. Rubber plantation, ye tawa. Then my mama and my grandfather get house, get land for everywhere, get house for everywhere. Oh, I ye me, in I control emi. In I control me. The one wey dey, the man wey dey, that one. Now let once I see that man, oh, if I even see that man, my children now see. My children. As since I go grow rich like this, my mommy yok me one day. My mommy yok me one day. Okay, when carry children come for holiday, come reach today. I don't know as that man be. You want a bunch of share. I don't know as that man be. Now so e just take go. Now so e take go. I mean, you can never see them, that my mama brother. I mean, you can never see them. Now come say, right from small pikin, I come dey reason now. No, no, you know say me I be oh hen. I come dey say, eh? As my grandfather get land reach, no son, only one son wey dem still get. Two son na dem get. One come lost. The second one, hey, that one, I not just talk, I not just know. That one go school, go school. Some people not be school when they go. Na the olden days, they go go school, go school, go school, go school, go school, go school, go school. They go forget everybody, forget family, forget everybody. Na so so book na that one they carry. That my senior brother, that one na so so book. Now tell my senior brother, if my senior brother come say go carry book, I come dey use sister dey tell am say you want still be like Dayo, you want still be like mama brother, go carry book. I tell my brother say see am this come carry book, come carry book. Now I make like our uncle, you know our uncle. My brother will say you don't start again, go carry book. I say no, no bring that carry book come oh, no don't bring that carry book come. You see am? Na so so book that one carry the day when even come drop his children that time. That one come say they want come see his family. Is as they come now. Now luggage you take carry book, brother. Wetin be this one? You come share book na book wey you dey read. Ebe no go ask ye. If you waka here book, if you go here book, if you come here book, everywhere wey you sit down, book, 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 book. I just sit down dey look and say ah, na wow, na so so book. Now you dey read. Me, I don't, me because right from time me I dey talk oh, e no concern me. You see huh? If I see any man wey wan marry brother, make your wife, if you no wan marry two wife, make your wife born, make born reach like 10 children. I like am. I use that one take get sense, but come reach today, my family never knew that I was having that pain in my mind. My family no know say I get that pain in my mind though. Then my mama with his sister, now they inherit their father property. Now they control their father property, and their father was very rich. You see, huh? Their father was very rich. And then they control am. I say, eh? But they never knew that I was having that in my mind because I get sense come. Solomon born very well. Born plenty children. I said, me, I did your comment. You shall come collect your brother. My brother Becky. Dudu. Eh? Go marry, no let person tell you say, why you dey marry? You want see this Shine go marry? Shine fair marry, Shine get husband. Shine no get husband. Brother, you see this thing when you dey for there, London when you dey for there. If you want marry for London, marry for London, women full there. Some women they like you. They not just want say, I no marry. Marry, go marry, marry, make you born. You see the story when I give so. You see the story when I give so. You see the story when I give so. If my son, he don't marry, I will, now your boy go marry, oh, not be black. I will tell the Oyibo woman say you go born very well, you go born plenty, you go born plenty well well. You go born plenty, plenty children good though, plenty children good. You go born plenty. My brother now, my junior brother when dey London now. You see, and I don't still remember this thing. I tell my brother say make he born plenty, plenty children, plenty. E good there. I dey reason at that time. Me, I dey always, anytime wey be say my mama with his senior sister dey, na me, I dey always go bring that story of their brothers. They'll come go see, they'll see from ground, talk again. Anytime, if the one wey senior mama with mama meet, they'll say two sister meet, gist go surplus. I will talk say, make the story, you know? Because eba be born, their papa no born plenty. No born plenty, born only four of them na he born. Na that their pikin wey he lost, that my uncle wey he lost, na he make them no last. If you bring my father, my grandfather picture now, bring my grandmother picture, I still know them. Yes, I still know them. King Solomon marry. This one wey you marry, this one wey dem dey say he marry shine, shine, oh, shine, oh, God, na God bless you wey take see King Solomon. Which God bless you? Na Satan bless you wey take see King Solomon. And King Solomon go leave you in the mighty name of Jesus because you be heartbreaker. You be heartbreaker. You no see King Solomon with white woman. You no see am with white woman. Because say na that white woman now, na im dey pay you say King Solomon still dey reach where that white woman dey. You no see am with white woman. Heartbreaker, you no dey shame. Heartbreaker, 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 kaka, heartbreaker, kaka, heartbreaker, heartbreaker, kaka, heartbreaker, heartbreaker, kaka, heartbreaker. If I wan do you shege now, I will tell King Solomon go buy ticket for me. You go see me for King Solomon house. If dem no do una wonder, una go feel say na una get sense pass. If dem no do una wonderful thing, una go feel say, by the time when dem go dey drag Solomon now, na that time you go know say you no reach. Well, I say buwehin, buwehin. Ẹ no ri vẹ ole bo, edi eri chili pe di mu ko pia. Ama wege nya, one di ni, na ebo bo, ebo bo, ebo bo, ebo bo, ebo bo. King Solomon sef, I will join you, my brother. I will join you. Just want to bring you to social media. You just want to bully you. Make people come dey support am because why? Make dem come dey count woman follow King Solomon. Make dem come dey count woman follow King Solomon. Na im make am by dey say, if you come still leave this one now, you still go marry another wife. King Solomon, if you want to marry another wife, marry. No listen to these people. All of them, if they get this opportunity, they will do it. They go do am. You hear King Solomon? Na husband snatcher, na una dey support. That one wey born for somebody husband. The day when he come dey cry say, "Papa wahala no dey gree take out my pikin o. Papa wahala no dey gree take out my pikin o." Na that day now say, "See this one, heavy." Ozuo. You wey wan drive somebody comot for house, desperado. Nelly, Nelly, worry yeah oh. Eh? If the day when you go reach there, drive there, comot for that three bedroom flat. Three bedroom flat when you dey, na im make body no egbe my ohuwe. Three bedroom flat. Ekwe mugwe. You no dey shame. Shani shani na shani shani. Wetin dem dey call you shine shine? Ekwe mu e no see strategy. Frank Victor dey say if later now you go carry Frank Victor video. Frank Victor say e better. Frank Victor, she no better pass people, women wey dey Europe. If she better pass women wey dey Europe, why she dey cry for Europe? Onegbe oko, onegbe oko be kpuru ugbo a. If she's okay with the house, with the three bedroom, where King Solomon throw, where I put, e go dey cry. Vegbe ya oko e Frank. Eh? Frank, oh yeah, how e take get peace? Vegbere loko je. Vegbere loko je. Eh? They see one room, they will born put. They see television, they will born put. Now, see say if na enter person house, television with big bed dey, why ye yo wa? Ye you wa? That time, one. You will be old breaker. Now your own problem will come solve. Make it scatter, scatter. You wey fit close eye, wan scatter somebody house years back. Na your own go come pray put make your own for work. In the mighty name of Jesus, King Solomon must leave you. Your own no go work. Me, I no know, man. Well, me tell me if you carry sore come, make I help you, eh? Heal the sore. I go take off the sore. I go press am, press am, massage around. I will make sure 7 days the sore don heal. I no go say, "Eh, sorry, dey pain you, sorry, dey pain you." No concern. Iki munu wa. Ki make sure say iki gonna pony teni before 7 days e go dry. I know how to treat matter well well. So una go come out. Una go come out dey say, "Oh, King Solomon, abeg, go and settle with your wife. Go and settle with your wife." That marriage no go work. King Solomon, anytime wey go make you carry that shy come Europe, I swear she go leave you. King Solomon, no try am o. She go leave you, eh? E too dey desperate. Desperado, shine, shine. Well, yeah, oh, dey pain you. You know say the person wey leave King Solomon, Egwa Gogodo na. Egwa Gogodo. Enosi Solomon aye, Egwa yo uhe sogbo. Egwa yo uhe sogbo. You know say na your toto sweet pass. Toto when e dey sweet. Hey, na water. No, say I no dey see say I dey talk for your matter. I dey talk for your matter because you be irrelevant buhaha. Na frustration dey worry you. Frustration. You no dey shame. Husband snatch. Ekwe mama muwa. Husband snatcher. E dey pain you. King Solomon no carry am come. Anybody wey dey say, "King Solomon try carry am come," e go leave you. Don tey. Na you first go meet Papa Wala. You go meet Papa Wala. You know say Papa Wala get this. You carry belle, you come leave am for Papa Wala. The pikin today now, now if the market talk, King Solomon dey take care of the pikin. Why King Solomon no take care of the pikin? As I say, dey fuck the pikin, mama toto. Ah, you no go. King Solomon dey fuck the pikin, mama toto. I no go take care of the pikin. I no go take care of the pikin. Useless, useless woman, husband snatcher. Ozuo. Ne dem can dey say, wetin you fit think? You no dey even reason and say, "Ah, Okparo wa kewe bo ade don marry me na egbe rana." Dem no go again. Egbe ma ra ya. Na only you I see say e dey talk true for this social media. See o, see a patient love. Bro, how you dey, bro Bella? No, me as you see me so, me I no know what to do. Okay, okay, my sister, go come judge this matter now. She when e fit wan snatch Papa Wala comot for e wife hand. Na e dey cry today say your husband house no work. May that house no work in Jesus' name. May the thunder of heaven enter that house, scatter am. The day when e go scatter am, make King Solomon pikin no dey. Make children no dey the house. Make thunder scatter you put for the house. Dem no get where dem go carry your children. King Solomon kukuma carry the children. Eh? King Solomon, if you dey insult see am o, King Solomon na dey take care of pikin when you go by force. Keep by force, keep pikin. By force keep pikin, you no see who talk to you. Ebe. By force keep pikin. Erere, me no ge ni mo se, me no ge no fafwa, me no ge no bayo. You fine reach like me. My color, you no see am, e cool. Your own be like uke dollar. Your own be like uke dollar. Well, but maybe you say that one, that one. You fine reach like me. You dey zuzu. Yeah, if I carry you, I go knock your head for ground. Boom. Yes, oh, bro. If the marriage will not work in the mighty name of Jesus, pray instead of that marriage to work. You, when e fit, know say this man get wife. You no chop money go. Una hawa, una alehe. So tey you carry the matter reach Ikudumu. Ikudumu, wetin dem do you? When my okpana come, okpana when you some more here. Una wan leave pikin. Una wan leave pikin, una dey leave children. Ọ̀rẹ́ wey bọ́ kí n gba ogun wẹ̀. The woman wey get for abroad, you go come drive am, go come carry you. You see the way when Papa Wale take fuck you through way. Na so King Solomon go still take fuck you through way. Na arrow, na him surplus, na him make King Solomon dey give you money. I will say na the time when 100 euro, 100 euro, 100 euro be 20,000. You for know say King Solomon, you know say you no get money, dey manage. Na because of Pharaoh, no come dey tell us say, "Awa we wari go guwe, awa we wari go guwe, awa we wari go guwe, awa we give him money." Na because of Pharaoh, he make pweke. 50 euro na 88,500 naira. If you add this thing join that one now, if you add 10,000 join that one now, you don complete 1 million. Yes. Add 10,000 naira. Yeah, 10,000 naira. They go sit there on top. Now make it they say, "I will say they go go where, I will say," useless people. Oh, we are not getting where or here better for life. What you got to do with these desperate women? You are so fucking desperate. Get lost. Perish. Disappear. Come out for Solomon house. You want to carry Solomon come, come the dragon. Solomon, he marry black, they divorce. Solomon, he marry Oyibo, they divorce. Now you want come stay. Now you want come stay. Heat when Solomon take dey wake up for where they knock and put gbo ya give Solomon ni fiowoto. Solomon